Bebas. Benar. Terbang, Pak. Halo, selamat pagi sahabat semuanya. Salam sehat dan tetap semangat. Pada kesempatan kali ini kita ada proyek melakukan pekerjaan perbaikan daun baling-baling kapal. Pekerjaan dilakukan karena terdapat indikasi retak pada daun baling-baling, sehingga kita melakukan pengelasan pada area yang retak tersebut. Daun baling-baling ini menggunakan material berbahan tembaga atau bronze, sehingga pengelasannya memakai elektrod tembaga. Sebelum melakukan pengelasan, kita melakukan penggerendaan dulu di area yang retak tersebut. Setelah digerenda, maka area yang retak tersebut dilakukan pemanasan dengan cara melakukan pembakaran di area yang retak. Pembakaran dilakukan agar elektroda dan material daun baling-baling bisa melekat dengan baik. Seperti apa prosesnya nanti, simak terus videonya sahabat. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih sahabat. Sudah bagus nih, Pak. Pokok ya.
Jatuh.